Ma ihe dearnach an seo sa bhain éireann agus an mórach tá ag taistil go áis. Big méid taistil feadh 6 mhí san áis. Big méid thug cuairt tíre cosúla Malaysia, na Filipíní, Indonesia, an Ind, Thailand, Laos, Vietnam agus Cambodia. Agus tá ag tnú go mór leis. Tá ag etalt ó éireann go dtí gcathair Singapore. Níl ach lá bhána gom i gcathair Singapore. Agus a raiglumm an sin go dtí na Filipíní. Tá ag taistil 3 oileán agsúlas na Filipíní, ach an chéad stad ná Oileán Cebu. Tá an gríon thuas ó 6 clog ar maidin anseo i Moalboal na Filipíní. Agus inniu tá ag sileadh as. Hunting waterfalls. Cannot wait. Tá ag bar an áin, ag tús an áin, top of the river. Agus tá ag léam, agus ag siúl híos, agus ag snáb síos an áin. Ag an trírothach seo, look at this landscape. Duck right there, alright Sean? So, tá clogad a gom agus life fest. Life fest as go agad, no, I forget. And for darúta a gom. Tá sé darúta a gom. Caith Falls. Somas back. Níl Caith Falls ach as a bhain atá timpeall na háite seo. Agus as eile. Another waterfall. Marachana ship tá lán rudí líana of anseo Cebu na Filipíní. Canyoneering, shell of leathanaigh, all mútach. Go dtí an chéad uair eile, slán go fóla.